Утюгунен, кунду, телевизор накорачилер, он на радионистачилер, эфирге тайм-аут спортивный бири, утачи Николай Бестинов, бюгун студияга хүрлиятыра режиссер Михаил Чугуров, он на Мария Новгородова. Бүгін биге бу Хотугулу Илинги федеральный университет, спорткон физкультура институтун эсханатнын ити кафедратун хэттон сылгар аналлах бири болуға. Бүгін манда биге студия бітігар Хотугулу Илинги федеральный университет, спорткон физкультура институтун директора Дмитрий Николаевич Платонов каланалар. Оны таханан бу эсханатнын ити кафедратын салаячыта Мария Ивановна Синтизова, онна бу кафедра выпускника билген урбанитнан үрелисендер Александр Иванович Габышев келен алыралдар. Үтүкүнүн. Жетем бастан турун Мария Николаевна тилбирэбит, деп буйыл бу кафедрага хеттонсула, онан буллагана осынын бу кафедра историясын туунан сигили кепченду. Түрдін тоғыз сыллаққа тәрелді біт. Білі Амастан Пед институт филиалыттың алан лақын кафедраға көбілі біт. Түрдін тоғыз сыллаққын Ларионова Людмила Сергеевна ден сәбедесей болар. Олыны кені болан олық хағалырығар, олық барастой тоқтын ерде білден хағалабыт. Білі спортивный форма, де она білі тоққа спортивный инвентар еген тәрелдетігер. Она тоққа ұғы бұд. Хамы олақана ден білі туғы келдер біт. Бұлан для укрепления здоровья студентов тен. И ол енігер боланы білі сыйылдар ары готов труду и обороне дебіт күрдік. Білі послевоенный период қасығынна қоғыз күстях күстях қанына студенттер білімнер күрдік өтеде. Ол енігер боланы Ларионова ағаттан болланы тоқ көріңдер харайындар бұдер. Гимнастика, лёгка атлетика, келдер біт хамы онна тугу хая біт. Хамы қанихар, қанихары ме хүдеған өйілдері біт олхағана. Онна ол, ден өттен кадрдары тибеттер болы өлігіттер. Олігін болана те Москва, Москваттан институт физкультурны бетерер этин кэлбит ха тох первый учёныйдар экелер Гусева Гусева Ирина Александровна ден онна Гусев Геннадий Андреевич ден онна Гусева та болана Гусева Ирина Александровна үксүн фехтования нан были фехтования на гайнара хатабыт онна спортивный гимнастикада были Кергені Геннадий Андреевич. Оның ол көмінерге аджақайдақ, хүнің күрдіғақ, күстіғақ, иделіғақ, үлхеттер кәленнер, иті көріңдері үрдіғын тарды бұттар. Оның бүйін төт сыллаққа Кошны Валерий Пантемлемештен, бүйі хамы, бүйі білінгеді доктор, пет науқ, профессор, иті әме үрдіғақ ұлаған үлені оңыр бұт бейтін кәмегер. Национальные виды спорта тағар бұд үлелер Россия үдінен білдер ұчығынай болар. Онтан тей Ларионова кәнеттен тұ әвірсіп Симеон Николаевичтен хәтті оң түйет сырлақ қадылы заведушай дей оларын туғы келдер біт білі материалның мазаны ұлатын нарарға дейін. Ол хағана болағына бұлыр болаға дей. Ол хағана білі туғы условиялары ох мені зал ох еген түгеннері болы әрі кәнеттен олығын болағына инне дәлбі туықтарым бұ кабинеттары еген дәлбі спортзал ұнығыр оңықтау бұт еген туық онына ұлақын спортикады тәрекбет кейі болыр бейтін үлетін кәмегір. Ол хағана 16-13 сыллақтырғы Золотой Киев Степановичден онына кім күйшкін Леонид Николаевич әме кенді кәмегер үліға кәлін кереллер. Ол кәнеттен бүйін күйшкін бүйін 14 сылтан 95 сылғыдылы
Сюрбе бисылы бұға хеведі сәйдәуіт көшкін Леонид Николаевич. Өр, халай біребіті. Өр, халайын, ок, иті кәмінгі үрдәқ. Көшкін Леонид Николаевич боланы бейті, олық материалі техническай базаны ғамы иті оларар кәмерін ұрықты қайынлар бұд. Идіне иті кәмінгі өлелер ректордары күтті олық ұға тұтыған білсен үрдәған өлелес біт. Онына кені кәмегер болағаны тұғыншы 1991 сыллаққа Улахан спортивный зал киллер. Улахан уже не будет. Ага, он на стадион, и ты был руку юный стадион, где ты блин, а это халбут юный стен, он на были мету онтор, лекатлической манеж онтор, он на стадион, бетин были тух покрытие, лахтя был гос по лауле, ему лана бетон на покрытие ланте, и регина уран на дженник стадион. Анта бино лог тупсан турдадя, хакем баладя, он на олкем где Антон Тенчо Тосюс, то на асалаха кини тухиллер. Плавательный бассейн долгун. Кини киллер бит. Кини идеи нан иди барыта улох материальный техническая база на улох уларытан тосту уларытан улох үчүгей современный уровень тахарын улар дали. Он иди кемге бейте кини физкультура волана билигин зачет не зачет дентура работ. Антон кини кемигер болан дифференцирован зачет тени киллер бите кини. Улата? Улата асценка турораган. Эт кан хайдитынан де үссена, түетсена, бессена дейбі күрдік. Ол онна кини аджа хайдик онна тугу тахара хатабыт. Эт кан хадидын биле физическое качество человека айнарырга. Качество дүр булда. Качество. Бес сыныларылар, калалар булда. Анырык булда. Ажа хайдык 2 километр, 100 километр. Ажа хайдык кытара-кытара хүйрәннәр. Ажа хайдык биремелергәр ситихәлләр әтә. Онна биле эмменно туах бар. Кылгаска хүйрәмме бар. Онна биле эмме күйскін көйдерер качество ме бар. Она, онан же ол хагана Леонид Николаевич саны үйрен бит оғылар, она би университеті бітер бит оғылар итіне сүрдеген сана ханатчылар, маннык туақтарыгар, тәкәпсиллерігар, иннар итіне етерден ахатчылар. Онтан Дмитрий Николаевич сәбеді сей болар, 95-тен 2 тұхынча ғылаққа дей, дылы. Она олорон была на джекине тренерской составу, она преподавательской составу хайир. Дельби денар наука салайтарар. Наукчина юлелях булухтах диен. Олихин ити хагана бихеха сүрдеген элбэх улелер кинигалер ин тахаттар бутара. Она ити кемге кине улели хиджан то ханигары аж хайду ко юрете, бета ханигарджит ки хибусиндан, онна хайир элбах тухте, чемпионар тахатта бута, ханигарынан жарыктаныга тен разряд ин дельби илбуттара ити кемге, онна эти биатлон хайда хайди бута ити хана. Биатлон. Ага. Саңа көрүнөр киндахтар. Саңа көрүнөр киреннер, ага. Онна тух Ото олхағаны біле добровольное спортивное общество, урожай, Спартак, зональный күрәқтегейлер, ең балдары. Ол онына барытыр күттаннар олақ құлақ. Салғы, салғы. Онтан Аркадий Тихонович Прокопьев үләлігіде бұта. Әміне екі түгінші түйек кәділі. Ол үләлігіден кені болланы бігеға дәлбе түгі хайыннар бұта. Оздоровление студентов через гимнастику сыгун дені. Восточныйға. Онан ол оны оғылар студенттер ажақытык бігері әбіттері. Бігі кафедрі бұттан туық студенттер үйретер бола. Атын иделяқ студенттер физкультуранан үйретер. Эт қан сәйдетігарда. Ол онын иті көріңі ажақытык сөбілянер. Японскай болар бұл, да? Японскай, Китайскай. Китайскай, аға. Хебілейін дағаны кені иті көріңі
көрің әді қайдық тон жарықтан алдар. Білінді бар де? Білінді бар, аға, білінді жарықтан алдар, о студиянлар хиджалар. Әп, алғы? Онтан алты алғы, жәбі алты хавиеді сейінен Гармаев сүйбен күшіқті өвіштен болар. Икі түгінші түйеттен, икі түгінші тоғыз қыдылы. Кені кәмегер болы анаттың преподавателі, бұ Димитрий Николаевич сағылабытыттан, білі кені директорды, институт директоры болан бардаға дейін, онтан сағылабытыттан, Яманна тухтар түбүктер келеллер. Бес преподаватель кандидатская диссертация лун комискюллер. Ити кемге хамы тахарлах кемитинне болан тахыбыта. Онтан болан на кладки то икитинче тоустен икитинче түйеккедлы бу кладки Николай Николаевич болбута. Он түйеккедлы ха болбута. Олар бута оларан кини болан яманна билин ханга требованиен госстандарт требования тнэнде учебной, она спортивно-массовая уляга аджахайдах улахан уляларын пута. Онын бихи болан ити кемтен алатон улахандыгыга ити Министерство спорта нэкэтта тоқ бар всероссийский көрэхтэхилэгэ лыжня России, день кросс нации, день бега и ходьбы. Баратыр олах күстяхты кэттан дейхи хамель бэх олах кутихи кафедра. Олах бары ондук уляляк бэтин нады, бары тэнгэ дейнгэ тидигнар өйөхөн үлелі жебіт. Салғы? Аға, онына болан әсі ғытуа хидді. Типа указу президента. Олеген, ити ғытуа бұтыр бігі білеген дан туақы ғытабыт. Курсы повышения квалификации для специалистов, волонтеров с физической специалистической культуры. Он тет хылканеттен? Он тет сылканеттен, он там мен настоящий... Бары барын кәпсәдін, де, бары қаз бейді кеге... Бар Черкашын, Черкашын Кладкин кәнеттен келер. Кетігінші 15-тен 17-ті адылы Черкашын Александр Никол... Илья Афанасьевич олар бұта, кені болы ана, оны кені бәйті доктор педагог, де республикаға тон хами білдер әдер хастақ доктор, білген үлі бөғатын нұтағы жар науқанан тоқ бар бігеге кені бігеулі біт кені үлетін сүйрәніттен тақар публикационна активностен преподавателі дені үйе тағар бұта, онтон тоқ әтей, международный журналар ғығырер болу бұт, скопос, ВОС, база данных РИНС. Сөп, мақтал, жа білген, екі түнші оңа әтті қалықтан шөнайын халайған бұла, жа? Аха. Сөп, жа, бұл атыттары кәпсәтін, онында бұл қылғас тоқта бұл кәнінде жа ән туғы келдер біккен жа, бұл екі қылығы кәр туғы келдер біккен кәрсет яқтыр. Қанадар атыман, білген қылғас тоқта бұл. Күнді көрәтшілер, күнді үстәтшілер, әйгі таймаған спортивны беріне істелер оғуд. Бүгін бейеқі бұл әтқанытынан ети кафедратын туына кәрсет әбет. Бұл кафедра бұйыл әттон сылын толыр. Де, Мария Николаевна, бұл кәрсетінде бұл кафедраны өрсілігі халай бұл жонлар туық бәдірін қылаттырын келер біттерін. Онтан бұл екі түгінші оған әтті қылтын ән салайығын. Онтан бұл екі қылы егер туық аңа сүйрән кейді туық олар ей болды. Тут блин ханга стандарттар кидилер, оно блин беги улахан альбах то рабочие программалары инулар тахиджабыт, онна аккредитация болар тура университетка, онна бальня рейтинговая система ден блин улаханды беги киллер дебит уляга. Онан беги кафедрабыт пока блин то бар ирде блинен этенге улелен эребит ханга иделаринен онна Отан студенттер білген бағаналарыген олық жарықтан арға қорсын. Сөп, Димитрий Николаевич, отан бұл кафедраға әлбақ кей өрін алды, білдер көстер жонлар. Декем нәқ өрін біттірі кафедраға? Так, то бу кафедра ден, бу Мария Ивановна касавет кафедра та туақтин кафедра болар. Оздоровительный та атна рахны факультет тарга ден, сэр. Вот эти кафедра тан бихи этергадлы бята сюмерднен тахан 1912 хылата я специалистары дегнях физкультуру шталдарын белемнер отделение алды бута. А 12 хылата, олон эти кафедра тан тахыбыт преподавательдар бараннар, ончы боланнар ханга отделение алдар, пет факультетка. И ну,
Хабидисебит Николай Калинович Шамаев был. Он не кыгла тем бахаяха физкультурниторга хака хиригер басыкыннан специалистер итер для юрак ахлы бута дену. Ханонар, он тэн хюддан лотергет лунишка тэхана знаменательная дата был. Он тэн тэн сё тогу сюс тогу алта хиллагата ити отделение вот факультет был. Көрін-көріндері латалар, оғыны ұлар пөрион бұтты латар. Оны жөме басыға деканы Николай Калинин Шамаев болар. Оның бейі Николай Калинин Хүрден кең тұттавыд. Генеме басыға бейі доктор бұп болар. Бәті көміскенен егінден Хүрде бәті легендарны кейі. Онтан жа түгінші 909 ғылағыда 100 февральге басыға президент ұқағынан факультет бұт институт болар. Сөп. Ол институт болар, она вытера, он то основал там тебе были негатлы эти институты халаян келенулоровун. Вот он ола халдарга бастан биас кафедрата, были ген хетта кафедру лели хилдар. Вот бар арахне курунга бартегар тахара вот. Бу кафедра физосфераны бу хетто он халун толар кафедра болар. Хаму лахан кафедрат болар. Он там кафедра теории методики физической культуры и бужеден Афанасий Васильевич халаянулоров, эти физкультуры салдарн тахараш. Кафедра масштабных национальных видов спорта и биатлон курдук национальный дарт и там тахараш. Это хер улета эти. Это и кто-то еще Бирхолтон лели. Бирхолтон, Валерий Пантелеевич Кошнев, это Белин Барухин Михаил Ильич Халеонов. Он там где кафедра адаптивной физической культуры, где адаптивный день биат пилят, биат инвалид, три итер специалисты и там тахарабат. Он на Голохова Вера Степановна. Она кафедра спортивно-оздоровительного туризма, где туризм это он халаяр, он на массовой курингаре пьеха, блин, Тараса Варьян Георгиевич халаян уларор. Он на кафедра циклистских видов спорта, лекатлеттар, ханихардеттар, регенде циклы, Никифоров, Никита Васильевич Салонор. И на кайс халахте, блин, Вилюлян Хамсан уларобут, он на бявит спортивно-оздоровительный комплекс, чем тух пар спортивно-оздоровительного бартон колбамут, и на спортивно-оздоровительный комплекс он уларобут. Ол бартон, где бы уларобут гуньятар, уаратар, и реабилитация лыр, и либо уларобут гуньятар, бявит он на брастардах, вот он и итереме бявит и на ктерилтелях пит. Он на научно-образовательный центр, где бы еха студентар, он на преподавателер угуяр, наука угуяр, бявит имя сантардах пит. Вот, и ты билиген еще батик, лили хамсы, Кернолорлар. Я манда бияха выпускники кернолорлар. Я бу институту битер бит. Икетинче икехлах битинди. Икетинче икехлах халар битер битин. Билигин урбанитне билли хиджер Александр Иванович Габыша. Я тон бу институтун тухнан бе. Уремет жиллар халар гнахтана ахан ахтан санан ас. Өтө күнүнен күндү телевизордан уна радиона стечилер. Бастан туран бу битер бит институтун үйірімет кафедралар бұғын бұ үйбілейдерінен эстетикстен кәңді левін Туфпарытын институты бізер біт фупусингтар атырыттан. Оныттан бейеттен түгінші 990 әтті қалттан екі түгінші әкі қылы қырлы 5 сыл долыру үйірімет біт. Әп институт физкультуры и спортта бастығы фупусингтары болы бұт бейге. Әп оныттан түйдіңтін тақсы болан бітер біт. Арас көрін мен бәйім кафедра восточных единоборств, секс-етігір кейбоксинга, онына тайквондонан жарттан бұтым. Оныттан институты бітерім барамын
Дальше тон бо спорт я где-то кажется там мы научный тон юретеревин дерингник касаян билеревин очень спринтура кирпит. И какие-то инча устилака переканен экзамен тут ранки бипит научный салячивнен юсибисуш партнягин нами наука доктора профессор хаябта. Ананан еще батку лепит комарин юсибисуш бика кибдирхох. Он тон тухтях Канада нет, он улегиркен битер. Мен теорияны, онны практиканы бер битем, студенар бар. Онны болдағана студенары наукаға күші бұп бұт, өзі өз іштен. А, жөйді. Сөп бияқа әрген кәлілер телефон істе қайын. Алло, үте күнінен. Бұл қораттан жағып сүйші бейін. Үйтеген. Сәғарда кафедралас юбилейдер дейінді, билейтәндер дейінді. Мен маннык этилякмен. Масалы спортка бұл институт кафедралара ханнык чопчу билеген үлелері беге волейбол бәяп білаға самай масалы көрім. Дәрибіне айы барызыр ойнулар, тие барызы ойнур. Бұндағаттан әдерге тие имбелит кетті ойнур. Бұл әтқан чопчуген дейтір етігет олонны хамай шаттақ көрім. Ini jadi, hingga ke bidang bicara tak puna usaha fiskulturnai usaha kita puna kafedra ikrabus wider sport jemar bolac. Dia kata kandak kahang konkret ni juga halan bu masalah sport kuleliai. Untuk itu mesti kolaborasi iski jendo. Hatta macam tu pernah mana center jemar diitler. Orang tuh absesunai mana ke khaybar sport kerungun. Пропаганда директивді жоннырға туғыра үйері құрдың орындар ұдастығырыны берелдер. Зіндейте бұлырғы Димитрий Николаевс білеған бұлыр ұлытынник бәйлері специалист бол бата жоннырғы бағала жоннырғы үйереттерін күрді болыр туғақманда да ұдастығырыны берелдер. Оның бұл үшін бұл құрын шапты. Сөп, мақтал интернетті Дмитрий Клавич. Вот я бияха билеген кити урона билен атаатын кафедра спортивного здоровья туризма и массовых видов спорта. Да, полбуде. Да, Тараса Варьян Григорьевич. Бята волейболист, да? Да, бята волейболист, баскетболлур таны. Онны бияха икки, итибирин гене Якоб Ледагайр была волейболистар уровна Гулахарева Мария Руслана Лилихилдар, Сабарайкин Семен Васильевич. Хиты кафедраны кеме Михалая Хилибута, Николай Ефимович Гоголев. Он гимнастика да бар, аэробика бар. Иты хамы массовый көріңдер хитінде балдар. Оны генерді білеген хорогар еме туақты елдер. Тоғы өлбақ кейін итан тахар баққыты елдер. Оны бігі түхіні бар етек бітінсет. Түхіні берелдерінен. Но бігі контрольные цифры приема дем бар. Бігі Министерство спорта, Министерство образования России берер. Олар олақ лимиттен берелдер. Аға яқты кейіні. Оны түхіні бер біттерінен, хоч оны кейіні бігі ұлан итан тахар бұт, оны коммерческий итан тахар бітінсет. Вот эти коллаборации дейл болағына, түхі бігі өреға үрді көрақтақ, онына атын көріңген жарақтамыд жондар бағылар дей. Например, биологтар, ұрыссоветтар, сақатылығын өрәтпеттер, ногендер білеген бәдірі спортынан жарақтың жарақтарын бағарар, үлелектерінің бары болақ. Оны бігі курсы, повышение, квалификация, онында переподготовка дейм бар. Бір хылла. Хылай өлелей тұрар, ике кафедра бия тағарар. Афанасын Сергин, оны Маргейта Герасин, оны көрінлер бағалысты тұқа платнай. Бары ғу отытты тұғынша, отыт бесті болар, хамы ғаратағына. Көрінлер 500 бейхан чағы өрәнелер, үрді көрақ физкультіні өрәғы ұлалылар, оны кенар бейкі кәбетер керенді бейкіл әлектерін сәп. Сөп, мақтал, сейіліп етін ең. Оты күнді үсті әтшілер, күнді көрі әтшілер бігі аға сафирге үлілі өді, оның интерегі әбіт ұйтылар ғытын, әбетер баға ханалар ғытын 32-11-616 нөмірінен, әбетер WhatsApp нөмірі бітер ғытықтың сөп, WhatsApp нөмірі ағыз 9-6-14-200-сүрбағыз, ағуан ағыз, оң ағыз. Сөп, маннатын ұйты келбет, тұқты ебет. Сөп маны. Инсулда бұд оғылар мен керектерін сөп түйе біттір. Физкультурный институтта да. Енді дейін айып біттір. Инсулда бұд оғылар
Вот и бияха, например, в кафедре адаптивной физической культуры Дембарса, он обязательно тут ставит учебную программу лахпут, учебная программа бияха, например, дурова Йоннар Кирен Вернеллер, он на бияха Кирен Вернеллер, рецепт Вохтар Баллар. Глухонемый един. Уханник Истер Йоннар, он учебная программа лахпут. Ол ондор ракирен вернел. Инсультава кихни бие кэн, блин, он нуко туспа программа надо. Например, ити слепой, кэн корбет дён норго, энергия, оча туспа специалист надо, туспа программа надо. Бихан бие хан нук сохтар, он нук специалистар на ха, блин, хайдара Россия и там тахарба полахатылдар, тохтылдар, он билигин адаптивнайга дуровой кихи улелех тахтидлар. Дуровой кихи инвалидтар гитулелех тах, то это хана гене бәдің сарқуапқалы антуақтан, хатя бігі білігін бұл калиасиншықтар да тағартылады бұд. Паралимпийске бұғатын оғынжандары үліға тағарты бұд. Көмілі хүмет, специалист болуыны бігін дәлеға айдалылар. Сөп, бияқа, отыдекі 11-16 телефонларынан әрінгіт бәйәді итилігітін бияқытын сөп, бірген бігі кілгас тоқтабылға барауыд, о кәнеттен кәрсетебетін салғық бұд. Өсетігіл үтіе күнінен күнді телевизорынан көрәкшілер онына, радионистәтчілер, еге таймау спартында беріне көрәсістелер оғу. Бүгін беге әт қанатынан етер кафедра туғынан кәпсетелер оғуд. Бұ кафедра бұйыл әттоуын сылын бәлетер. Оны туғып сайынан бұ Қотуғылыңе Федеральный университет спорт көн физиске культураға институтын хүлбәғыла. Оның болағына хүлбәғ Булара туралар. Сөйпеттен, маны ұйтығылар бауы келенер әлдер. Еме ұйтығылар күтін бұл WhatsApp нөмірінен ағыз 9-6-10-10 сүрбағыз, ағуынағыз, онағыз нөмірінен ұйтығы қытын сөп. Әбетер, бігі студия бітігер ағыз әфер кәрі еңгіт отырекке 11-6-10-6 нөмірінен бағаған ағатын, әбетер ұйтығылар күтін бері қытын сөп. Маны қаста ұйтығы Итак, ағаяқ студиян өрінер әбет, онына төлі бүрдәғ. Насынарына көріңнері поддержкалан бюджет местелері бар болаларын қатчылдықта ғата болдығы. Бюджет местеті суық, ол еген оғылар тұттасы баттар, бағырбыттарын да еген де біттер. Дмитрий Николаевич. Мен әп бетті бен. Иде, мен, например, бігі коллектив бұд, Тоа бар багалахин идеја потенцијал. Килерен, уверетен, тахаран, лек потенцијал. Но онну бота бигилаен, например, во Министерство образования Росији, чири он Министерство спорта зајавка бере бит. Батчеки хине биги уверетен потенцијал темет. Онна гиндар контролна цифра берелдар. Например, ханигарга физкультурош учталегар, волейболистарге энергиен туспе меси берелдар. Онна национални коринга бер беттер, етелдар национални коринга ияка бегат регионгут месте берехтахт. Бир регионга бәбетер мен манды беребит. Министерство образования Республики Саха-Якутия беребит. Оны правительство через онды мен туақ месте берер. Оны бұйыл, например, бұ 3-4 сыл болы национальный көрінгі постоянны бей урақта харабыт. Дар еті ұлақан международна конференция бол бұтығар Масыреслинге, Атауанью тұғар, Северным Нагуворегенден батчы месте беренгейде заявка хүрияуы көрдігіз рүк сұрияуы правительство. Но национальный көрінгі бұйыл адаптивныйге берділдер. Оны бүтті. Национальный көрінгі берділдері. Онда гитерге улахан спрос сок, онна қатчы хоқ дейдер. Идендік бапурас келет тұрар, оттан бігі бақауыттен, наоборот, бігі түхәк алдыран әрбақ кейін тағара хатыр болдақ бұл. Той тапынды бігі түхәлбәк студиян бар, бағылағы дендор барлар, өзінің ейтен тағарам бұд, бәбі специалист бұнды әлбәті хатыр бұд. Ну, бір бәтақтарына бігі кәйін ұжай. Сөп, бігі телефоннан ұйты берелілер, истихайын. Алло. Алло, дұрауызым. А, дұрауызым. Қантан әрейді? Жәсті, қантан кейден. Үйтеген? Ай, тұқтені бірін бұл әні. Үйті қолы бұра, аммаға бұйыл күріқті ебіл бұды. Республиканскай. Сөп? Әтірге дейді бәвет олимпиада өтті. Бұлырым бұл ұқтағын, бұл батаға әбілі. Сөп, бәлебет оны, Оно и тим было на бутох тен. И ты
холовра барсок курахта хивит, тёсом бита болар курахта хивит, оно генердар эдин бар болбуттара, оно тохти ханилларын итаргынан. Холовра мэхан ластыр хамасыргар мини футболга Москваттан хэлдар жаннар уйнауттар. Элен улус районыттан бас Якутскай гаулаппыт үммит уолаттар уйнауттара, оно наха кулаган ди ханилын холовра. Ити сөп легенерда дуна иттин де. Аха. Сөп мактал аха. Сөп итизне дәтү тохты ята дим. Амага осенен бу Спартакиадаларга ди. Холобра легенердер киреләр ди. Холобра тохты ята ди. Бу мәхалластан, мәхалласка Москваттан ки биттер ди ята өләнгә Жукуска гулап бу доллар ки диләр ди ята. Итинне холобр дата ди. Итинне тохты ханы ди ята. Вот именно пример не мепет як мен хәр. Но это твоя компетенция, это было Министерство по физкультуре и спорту, Иннокентий Юрьевич. Но мы могли идти на утро выступать. То есть, так, на благоня, котлыга благоня, это гурлон тура. И кыгыл прописка ламу поллахына, букам бу улуска аньохун хэп, манна туряби поллахына, имею аньохун сэп. И тиндюк сюрянер лохвок поллахтахтар. Отчего бихи джин бу улус джонун, хайдан спорт та хайдан дөрөн билеп кеген себеп. Итинне улак сыха түбөлтөйт итинне аңгарылар. Бул эми мен эми ити ки этерин курдук куттан утарабын. Муну улак табага ха вакыт яхан деп. Сөп Сибир ити ки дейс тихайын. Алло. Алло. Көкүнүн. Адыраба, кантер эдин? Каңаластан. Каңаластан итиген, ага Сибирге барган. О, билген мастап деген эле кай хайынна бот. Ине это годова бычын беда качадын алат же. Ата мен санаат була оддук бычын эмдир колгоро сөйдө курдук. Биле ким уяам ген бар болот биле. Уяаны көрөлөр. Бу примерно токтен хайлы контролдор. Ше метр атты он ак же атты он кили болот так примерно. Индекс массы колгоро. Аны ага качадан мы ки колгоро индекс массы Элбак бай болот. Ано оно дорогуя болту ухмокта, но туале медицинское сопровождение бар дейти. Сөп, мақтал, интригіне етігіне берді де. Көтік бұл туақты еті. Өнді контрол бар дейді. Ағары қачайдынан дұрубияларын бортту, онды болар дұ, әбітер уақты дейді. Ағары қачайдын. Атын жи, конечно, бейіп топытыр бұтақтағаны кеп бетін, ол тенді туақ болады. Бен тоо кашайдаргынан булдады. Бул метр хаттуунак болон барамын сүзкерли Аллах буну мен син бир уну уже бебинер улахан уну арихатыңыр кинди кесер булак буну успорко ол өттүгөр индис кинген көрүндү бет атып тем бул массасынга. Кыяр ки кыяр главное ан ол массаны кайда ылбыкынын болду. Допиндан ду туору кухан тугунан сеңин ылбып булахана конечно другое дело. Если бен эрегинен токуну бу булахана күчтү спортко күчтү ак болдун даны кыйдын кимде ийин бахын. Сөп, мақтал. Маңна WhatsApp-нан етек бар, ол көрді маңты оқты біттір. Атын едеға өрінер студион әб, атын үріер әб, волейболға жарақтанар бастығы курстан де біттір, сборнайға бар де біттір. Қолғыр, институтын еметчі еңкі мүскір бола, онына өреған бітәрі дағына туық әмет докумон ұлын сөп до бөттінен де біттір, қолғыр, спортқа. Итетінен бігі, я білім, бұл кім Николай Фемиз Гоголев келен, мен білеген әтергетілі бұл бәм директордан жүрбі ғылбол үлілен барын білім творчасқа отпуска олар бұл. Но итетінен бігі дәрбе кәпсәп еппет, білім мен ғылбен оларын Николай Фемиз Гоголев итетінен ме бұғар еқтақ. Итінен бігі дополнительне туған ұрықтақ бұл өрақ. Тек спортивна секцияға ұғынды күлді бұдденнерге өріған ғырымыд бәбет дополнительно профессиональное образование енмет тух берергіна. Бұл гене тиен школаға спортивна секцияны ең берер күрдік. Иті білін, пет институт кеме балдар дейін. Бітәрілдер, бітен барандар, например, дошкольный да беректерін сәп, тух беректерін сәп, хитінді күрдік бігі бәбет өрі қастақ бұтына бағалақ жынлару хіне керектен емет ағыр. Чаны, қараманнай кеттен қолы бар. Атын институт кеме өріне әдер, гінан баран, нар, басты күрістің Уярак барар, он уже бәті, да, уже преподаватель болдың сәп. Наға жүгі ебітті, әйттігейді, онын кітатын,
хора двух бар индикатор он на была на манна все бир телефон телефон на итоги да есть хайн алло здорово друг здорово а бы хорошо хотели мало скребет в лохан юбилейный отделибин кафедра были хеттерин он на то Дмитрий Николаевич был сына мы на бери хангласта кен тут то вот такие бастаки а то круг бастаки вон и сибахлу ляйнен улахан яла буллади Огунан баран атыбы бихи қаңаласты үсті юыны қолыры бұда. Үсті юыны қолыры атыбы бихи қаңаласты боламыз ұсты жи күрі-күрі-ланынник өрі бейлен жандыр бұсын тақаллар. Оты жүйелдік үсті юыны ақпыр емесе олар қаңалас ұлған потенциалы ағыр ойуына. Оны жемесе Николай Сатын ән спасивіней жейшіл бұғыдынан, оны педагог бұғыдынан, ән көрігілерің бұ қаңаласқа туалыны алуын дұйен. Итабын. Сәп, мақта. Де, бейді дилақтарын әрінділер, оны әттілер, де, қаңаласқа стадион қоқты әттілер, де, әппеттер стадион, онын туақ деген әнген әл. О, түнтен туамы қамсағын барды, барыды. Да, ите түбітінен, конечно, бұл погорысыға бәуетер, қорап бұтығар, бияқытын, хин, ари бастықыннан стадион тұтылына, де. Ите сыға қалты тұтылын, табығауы қерге ұрылын, ұлақан етергелді өтелі өте. Бірген олақ оқ, ете олақ әпкетер, потенциал олақ олақан қаңаласқа хақа, нюша, бағынай, дебі күрдік оғылар арасы таланына оғылар барта бағылар, хинна тақы етілер. Отыны бігі, етергелді бігі бәбет олақан төбе көректі. Бігі төхек ғылларына инна спартакиады ұлаға табып бұт, аммаға болар спартакиадаға ағаяқ қолығының көттірім бұт, аммаға болан қалпыта, білім бердеге сәқы манчарының көттірім бұт, әме бірдеге сәқы баран қалпыта, қаңылы сұлуға. Отенді кінім бұт, бұ ағаяқ білімі ғер қайдарының бұт, Улус еще и декирестана спартакиада лег потом надо, и но сегодня еще и стадион тут лун надо только идти место был бакатин Сергей. Вот он беги голова вот говорил Улю сюда они меня трудно ходить. Да, оно то не то, да, вариант септа, они были ханалас в обществе, бартин, не ходили, они лили, ходили, да. Ты уголок тренера была, что это конкурс, как я, ты уголок ханалас в обществе, уголок тренера, да, вот эти тренера, федеральный бюджет, да, республика бюджет, да, тут тох тренера была, да, спортивный комплекс, да, солдаты, да, санкт-петербургский тренер, он на стадион. Бар болар. Бир кайыскенді күрдік бар. Атын неме бар. Бұл қаңылас обшысты өме бәтімен үрітті әрділер. Қайда қынан тұтуқтарын сәбейден. Ну, чүгіз біреме әр түхәш өті ғылава қығылынағына ұлықта қалалықты. Сөп, манда бұл тұқ дебіттер. Дұра боларын, ұлықан аттақ солда спортсменлері қолыр әкзамені соқ Республика мастера им была хана сразу специализация, специальности чурю, котю, гимнастика сразу чуз балтура. Да, сэр. Сразу. Блин, беги, то кто был говорил, вот он конечно, кем-то девятый сал гиапа хана разман. Әсет өгіл, үйде көнінен күнді радиодан істәтшілер, оны телевизиядан көрәтшілер, әйгі таймаған спортивіне беріне көрі, үстіл род бігі ағаға сәберінге өлелі бет. Олыс әлбәқ үйті кейірер, олыс әлбәқ бағағана кейірер, олар антон бүгін бігіге бұ әтқан өттінен үйті кафедратын туғынан капситалары бұд, бұл кафедра әтті 10 сылын бәлі етерде. Бұл үйтілерге пәйттеқпіт, бұйылғы бұ үбірейді ақтыр әхінлер қаған болалары, оны программатын туғынан белгенлер еқітті. Бұл мен ұрығына тұтанның ұрығын пригласетінде. Оның ұрылдан тұры әттон ғыл кафедраға дейін, Хүрбі ғыл физкультурный институтқа дейін. Бұл ұрығына бұл үй Хүрбі ағыз сиғылатыр болар. Үс жастан ұлқа спортзал, ұлқаға зал заседаны ұшынного совета дейін торжественне болар. Хүрбі ағызға. Хүрбі ағызға. Оныстан 5 жастан юбилейный концерт болды культурный центрға. Оны концерттері болатақ, маңнар арағының мероприятия лақ қылғас қылғас. Оны кейхәт түріптің туағы болдар. Абысында бірағыны үнкі, қаратық фуршы етігін болдар. Кейхәт әттен. Оны выпускниктар бұд, ұрқы үлелі үлі бұд, жаннар бұд. Та бағалақты бұны, спорт бағалақтыры, ина келім бейтіні кеттіп, ерге олық үлдеттен, ғыддан, бірағыны татақтарына бейті ғыддан үлдеттен.
тухте Сергеляхский Сергеляхуаттера кинге без часка. Вот а фирбахсистен теперь да? Четверг. Четверга волара. Он келенгит улох келенгит дохуя курьёхотун сэб хенине хатун сэб без частан. Где Сергеляхуаттера четверга? А келер четверга? Он это память торжества. Ага, он на уж частан где? Ага, во улкага улкага волар. Он на келенгит эмье. Ага. Урку, кенге битер битчондар ди, битер биттер, онда тобо сенен ким хенге эрэ джондар келен барекор ёхотун сөп. Сөп, онда мат хайяхка. Манна бала ыйтыларге петтияхка, туах тия биттер. Сайна түгер переподготовка болар до, он хайяк эмге болачын иди биттер. Но хайна түгер бихе переподготовка бол, бас тогай тақына преподатель бит, бары бихеннара Бағырек бұд бағырмағы бұд тағыны бейтіне ұжы 10-100 үйінтен үйті әйілдер отпускаға. Сүйіндер бардылар, практика тұқы бай, көнекі бір бейме, бейме барықтақ болдық бұдан оған қонық. Олайын бейінға сентяб жүрбететтен хағаламыды, хағаламыды перепозготовқа, хылға кетап олар. Тұққа күхін, онына сағыз мартыйға. Семестр аңарыны өрін әлілдер, Бир хыл өрінер болақтар әде. Икі семестр күрдіп болар. Икі семестр үйіс онына қылғастық ұжат уақтарын тұттаралар. Дипломдарын көміз көрілер. Сөп, бір телефоннан үйтіні лабыт. Алло. Алло, дұрабыру. А, дұрабы. Қантар еден? Үйіс алдан тұмылықтан. Ябін ауырсламы кейіз. Сөп, үйтігін? Бұйыр күйдегас үткеті әт қан әй санатынан етер. Бұл юбилейдек Çok kızınan. Yörekler istedin, titiştin ya kadar lehkim ağrı var. Bayı var. Beylik olmadın, Alexander Ivanovich Gavşabı Kuremmet aslına var. Bakçı dağını üçüye çat dağı etmiş. Bırak onunla hele yaptım, o kadar hankaları da onlar. Yani. Onlar ben hep onu aslan ağın kullarda var yöremiz. Kaçtırdın teknikumu var. Ben kaçtırdın teknikumu var, kapıretinde teknikum. Ne açılara yoguğa baran geldikler etibet. Ama bu halde ola tuttuk etim. Ama kanyarga yok etibet ve üçü master sıvalak uçu tavla gölgelenen ben etin nesiti hizemmetim. Öte dire, ikiye bolla etikemle külüm kahvet, aras kulostar iyim bolla etibet. Birinin iki Руслан Матвеевич, диагноз тянет би вастыр кивит полар. Кинья хаулхана гардемия. Вот у меня тут двор гахая имбитасовен. Тут тем чонун. Алгыханылан, девы курды хынянан, түбігілер пейт, жомуд, улапыт сидері олады. Оноттон официально білеген өлінер үшпіт тұқы арылынағына қаянды тие дейом. Хеп бұланы бар, тон хеп. Оноттон бұрған нелеге тұмыл қапсағайдынан, оны инекентендері үш қалды ептен, кене атынан нар сылынақсын қапсағай болар, республиканскай. Хеп, үс сыл тұқары бұрған нелеге тұмылға Қапсағай ұғығы ұтылына бағылы бітіріз әліксейіптен аға бағылық тақпыт. Кене салы етінен олыс әлбәқ қапсағай жетті олаттар кәлендер. Қапсағай дағын, местілігін, сүнді ашудік. Хынжанан үшуі мероприятия спортивный бірағандік ұтылды бұта. Оттон бұлырың ұттан ұла бұр оңы ұтылдар болы олыс бұт кенегер. Бетек ұрдук. Мен білген екі тұғынша үстен, екі тұғынша тоғыз қырлы институт көрілі әбетім, әбетім көрдік. Оныттан екі тұғынша уантан бәем самостоятелін өттен индивидуалын предпринимателден семейінің бизнесті әкбет. Сөп, мақтал. Де тұғықтен, үшті бір еті келбет, маңын тұғық дейбет, дұра боларын. Предпенсионный састақтарға переподготовкаға адаптивный физкультураға заявка бер беппет, да тұғы да білер бәттер, кем білер дейбеттер. Дерек, эпитехар. Кимиха бир битер, институтка бир битер дейтилер дегендер. Отара хандык бу халак жол. Институтка бияха итиндик заявкалар кирелдер сеп, уну бияха инпо ден институт повышения квалификации ден бар сеп. Олар бәлери итиндик заявка уну жон хотя бы хурбача кесимерден дагыны билде алдыр. Унун мен ити пресинатын билем барам мен меха телефонун берерин.
билдирех бит. Кахан болун себи уна того бачангарлы гиннерге билдер бекелялар. Уна ман хаста ки бит бу холовра республикага бастабыт, холовра дальне востоке меслес бит, жоннору холовра тэ холовра тохтахтар гиннер. Хас маасыз ба мастадар гысыз ба берилдер деп кетти. Онто бу кандидаттарга эминлик барды, көрүлдер де холовра республика аймастабы жонга. Ах. Onu körüldü bette. Ne hep baktar bulduklar. Şuruka bastabıttır, onu kındak bıttına tutunulan privilegiye hoğ, onunla tuğak verildiler. Dополнительные баллы дейді. Гыту оға, например, золотой значоғылда хали 5 балл берилдер. Оны 10 балл гыдлы дополнительные әмбен еге тұттар бұкар, оны баллы білдірері. А так Дальний Восток, республика итегінен хоғ, ты бәбет, тұақтар көрілділер, тренердер келдерендер егер. Бұдан үшеуі спортсмен келеден поддержка дейділдер. А так, и специально ох мастер дорога, например, олимпийстарга, и не только тени бар, только привилегия. Бар где? Россия сборная игр бар был, лахане гинди не имеют, бар бар. Прямо приемной тоха комиссия тоха хурдла гидлер, перешинна. Сөп, он тут, бидлер көстер спортсмены бары, тен их тиелде была, блин, Арсадин, де, Виктор Арсадин, Ариан Тютрин, Егор Пономарев, эти бар бар. Нюргиана Никифорова, бар бар он на баллар, Был бы я, например, тох кидда. Бир международник, он на бега мастер кидда. О, бамеб. Просто был бы илга гул, а я кихикиритигер, а у гонча кихикиритигер, бачер бахи кибдитам бегло, качество вот на гавахан турнит. А на тасан турн тустуре вот так. Бетлонга тьева, бетлонга чичу фиста пьем мастер кидда, хани гарга мастер дар киддилдар тох. А тын курнга окка киддилдар, бар курнга бар тер баллар. Он жерде, конечно, о кирен уйрна хатырында мен хөрдән асынабын. Уйрахна хатылдар, оны билиң оғылар, қайдар оның периодынан бар. Хора оғылар хөрдән директанар, оны шеу специалист болуақтарын барылдар. Хора бүреме әкелбет оғылар, бұд аңарды директанарын ары бағыр. Бұ билиң оғылар, набору дүші бағаты уйрнелдар. Оны бұ уорттан кәлер, епет колледжтан кәлер оғылар мен хөрдән грамотны бағаты оқтар кәлер болдылар. Оғыба мен бұ уорет яқын бағарабын. Hüdak kalan üşüdü görünerler. Hüdak ulan ülenin oraya cagat. Toğa cagatlar sport bulana toğa hiti yeri bu atak bulan. Olur sport kahin bir yürek hem sport da yürek görevli bir tahtar diye. O çoğunlar diye bilgi bulan bu omuk bu hayda bu respublika bu hayda diye. Onun bulana hüdak albek kihi olur bu institukta yürenen olur yürek alaktır diye. Bara yüren üdü yürek alanlar bilgin ulan spesyalist bulan ülenli hicalar bilgi. Холор бу спорт пот, он это во сцена республика сайдерен тоо гарди. Он это еги бага ханагат бу. Холор бу институт көйөрөн бит, жондор королдор бу үйлөбү, жондор королдор бу. Он это во сцена дебу үбилеге, о үбилеге барар өпүн. Бир багыс чыгылага. Барар өпүн ди жылдар жонго ту багаран эти хатасы. Вот мен булин ровно бу туу көрдөрдүн пригласительный дары. Он на билин эме Туақтар организационный комитет рахны терері бартын ілді тұраш. Выпускниктарға дағаны, біргөр өләбі жондар бұдығыр. Оны кәлін де бара активны қытымнақтарына бүйі туақ бұд үйбілебі сұрдайын терегендік бары. Хүрбі ғыл бұд сөйдік бары, хәттуан ғыл бұд сөйдік бары. Ол күрді қаттым бүйе қат бұ білдер, спортсменлар бұд білген бұ туаққа халалта бар төлелі хиллалар. Яким багарабын, оны бүйе бұ олимпиада күтті бұ жондар бұд, чист олимпиада күтті бұ жондар бұд, хәтті кейлақ бұд. Бу Георгий Русланович Балакшин, бронзовый призер был, Герман Контов, чемпион, Андойды чемпионы, Иккеті гүлләк, тоқ олимпиада күтті бұд, Леонид Спирдонов, мен білен мен халалықта оларар, үтіні күрді Аял Назарев, мен олимпиада күтті бұд, Владимир Торговкин, мен күлді бұд, Василий Гоголев, мен күтті бұд, Кришина Тимофеева, үті күрдің бар көрінгі бартығар, олимпиада андойдуға күтті бұд, олар бұд бігендері үрдіған әлбәқтар, оны білінгі білеме атын юбилей бидер болар болады. Күрбі ғысқы болу, оны бұйық әдір ары бұ мәйдеспа күрдік четверген орды бұд. Кәлен бұйықы, әветтен кейі үсттен тоғыз көтілі бұйықы алта час үйдім. Бұйытыны күтті оңнен күрілен бұрағынниктен, оны бәғат преподавателер күтін кәлен ағардылен бұйы білейін, әйетіні қайдақ бол бұл күтін, тұғына үлілі күтілер күтін кәпсетен, әдергеділі бірге үмкілен тәйін, үшей баты ұлыққайын, оны тоқ бар инекілі ақпетін, ұрқы бұтын, қойық бұтын бартын санан, үшей баты бұрағынниктен. Дәрі Александр Иванович, ән? Төмені мәті үсір ақпеттен бұл Ктеха бытиен, а то он барит, бигуримит улаттар бытиен барит, он кёхтёхтёк кэттэны лэхкэн диен,
он оттон түгенен туханман кафедра восточных единоборств заведующей Маргарита Герасимовна Колодезникова, Андрей Пембарова, Бейкин, я хочу докачать питки боксинга, Эльбах, Олатар, Баламут, Каргитар, Баламут, на тон, это Герле, Маргарита Герасимовна, Ели, я хочу докачать питки боксинга, Джон Болла, Денис Пембарова. Все, махтал, да? Мария Ивановна, да? Вот он, Бихибу, Хамай, Бельхеттон, Хелбут, Кайфер Хеттон, Слыгар, Хеттон сылы бұхөлі ләбіт ветераннар бітін, онына студеннар бітін, әме бұ үрілі әкіметерің рабыт, онына әтелді біт күнгі кенері күйтәбіт әрелі әқтік, онына біле бұе оркомитет бұтытын кенерге әрен, онына пригласительні ең бербі болықтақтыр, құру бербіттері, онын бағалысты кәлін, ғыннянын, көрсін, үйерін көтін. Сәп мақтал. Түгенінен туғаны мүнде үліләбіт кафедра бөнімі әғдеппен барым. Сергин Афанасовынан сөз. Сәп мақтал. Әңірібітің ұлымнан кәлбі күтер барға мақтал. Ең қакеләне ер бұ үбілейінен әғдәлі бет. Оны түн әтәбет. Үхіл бағыз түгілаға анызғы чәтберге үшті астан ұлқа кәләнгет бұ кафедра. Хеттон сылылағы үбілейін, оны институт үхіл